Hola gente de YouTube, estamos en un nuevo video de mi canal. Esta vez estamos en un unboxing y por eso yo tengo un cuchillo. Bueno, ese cuchillo es para comer. Bueno, tenemos esta cosa, este hermosísimo unboxing. Bueno, lo siento por mentirle de que yo iba a subir el 26 de este unboxing. Yo pensaba que me iba a llegar el 26. Lo siento por mentirles, chicos. Bueno, lo vamos a abrir. Ok, ya. Esto hasta carga tu celular. Hasta lo dice en la caja. Yo sé inglés. Ok, ok. Sí, vamos. No. Es que uso una fuerza. Use like. Aquí lo tenemos, papurri. Pero falta más cosas. Espera. Mira chicos, para comenzar ponemos esto. Ah, espera, lo coloqué mal, lo coloqué mal. Me voy a fijar. Me voy a fijar. Ya preparado. Lo conectamos aquí. Yo creo que es un imán. Ah, no, no es un imán. Yo pensaba que es un imán. Yo pensaba, pero no era. Como yo. Espera. Eso tiene que ver.
Ah, primero. Ah, ya. Hay una cosa mal. O soy yo equivocándome. Me tardaría años poniéndole esto. Voy a ver las instrucciones. ¿Dónde tiene que estar esto? No, se me cayó una caja. Aunque eso no importa que se caiga la caja. Voy a ver las instrucciones. Ok, vamos. No, no, güey. Espera, estoy sintiendo algo. Bueno, le cambié los Joy-Cons a mi Nintendo Switch porque estaba lo loco. Justamente. Miles de años haciendo esta cosa. Y a mí no me gusta tardarme 10.000 años buscando la solución. ¿Qué es esto? Ah. A ver. Ah. Espera, ¿qué pasa? Ah, ya. Hay que quitarle la cosa, ya. Ah, ya. Ya busqué la cosa. Ok, ok. Bueno, mejor. Bueno, voy a terminar el video por aquí. Bueno, cuando que termine el video voy a comenzar a hacer la cosa. Pues suscríbanse a mi canal, denle mucho like. Hasta la próxima.
Nos vemos, los quiero. Papurris.